No, ese güey es el alquimista de papel. Puta madre, está chingona, güey. Sí, como que ya quema, güey. Como que se está yendo para acá. Güey, ¿quién echó más cosas? Qué chido. ¿Tú qué haces? Calentándome el trasero porque lo de frente ya está calientito. Sí, de hecho, Sí, ¿a poco no es bien común, güey? Te agarras. El brujo Es el sacerdotisa. No, la sonrisa de... Da miedo. Lo dices por el fuego en tu cabeza. Es una bruja trasera. No, es una bruja. Me generaste todo. Una bruja no querida. ¿Cuál fue? Parece una estela. Estamos de descanso aquí, güey. ¿Eh? Estamos de descanso aquí, güey. No sé. Adiós, exceso de Ah, ¿Qué? Ya pasan los camiones, no, lo que yo vivo, no Está quemando la llanta. una posada en marzo, güey, no mames. Posadas de marzo son la neta. Güey, eso tiene que ver. Ya, sí, déjalo. Me quemo. Las posadas de marzo. No. Las posadas de marzo son los... Es que dice, ya sé que ya no posada en 3 meses, güey. No mames, está posada en marzo. No.